Les menottes claquèrent autour de mes poignets comme un verdict final, froid et impitoyable, tandis que le soleil de Barcelone se couchait sur les ruelles étroites d'El Raval, transformant les ombres en complices muettes. « Vous êtes en état d'arrestation pour outrage à agent et trouble à l'ordre public », grogna l'inspecteur, son badge luisant sous les néons bleutés de la voiture de police, mais ses yeux trahissaient une hésitation, comme s'il savait que ce n'était pas pour mon permis expiré que tout cela commençait. Derrière les barreaux de la portière ouverte, Chloé hurla mon nom Alice. D'une voix brisée qui transperça l'air chargé d'odeurs de jasmin et de friture, un cri qui n'était pas de colère, mais de terreur pure, celle d'une femme qui voit son monde s'effondrer en un instant. Je n'avais jamais imaginé que notre amour, si discret, si volé au coin sombre des nuits catalanes, pourrait un jour se heurter à la brutalité des lois invisibles, celles qui jugent non pas les actes, mais les cœurs. Et pourtant, en cet instant précis, alors que les sirènes ululaient comme un cœur funèbre, je compris que ce n'était que le début d'une tempête qui allait nous emporter, Chloé et moi, loin des promesses murmurées sur les plages de la Costa Brava. La chaleur de l'après-midi s'accrochait encore à ma peau quand j'avais pris le volant de notre vieille Citroën rouge, celle que nous avions achetée ensemble à Paris avant de fuir vers l'Espagne, cherchant dans les vents salins de la Méditerranée un refuge pour notre amour naissant. Chloé était assise à côté de moi, ses jambes nues croisées sous une jupe en lin blanc, ses cheveux noirs courts balayés par le vent qui s'infiltrait par la fenêtre ouverte. À 25 ans, elle avait cette grâce féline, un mélange de vulnérabilité et de feu intérieur qui m'avait capturé dès notre première rencontre, dans un café bondé du Marais, où elle avait renversé son café sur mes genoux en riant d'un éclat contagieux. « Pardonnez-moi, mademoiselle, mais votre sourire est une invitation au désastre, avait-elle dit, et je, Alice, 28 ans, professeur de littérature française exilée volontaire, avait su que ma vie venait de basculer. Nous roulions vers Sitges, cette petite ville balnéaire où les falaises plongeaient dans une mer turquoise, un havre pour les âmes comme les nôtres, celles qui aimaient en secret, en France, et qui osaient un peu plus ici, en Catalogne, où l'air semblait plus permissif. Mon permis ? Un détail oublié dans le tiroir de notre appartement loué à Barcelone, un papier jauni par le temps et les négligences amoureuses. Mais ce n'était pas cela qui nous avait menés droit dans les filets de la loi. Non, c'était cette dispute, stupide et viscérale, née d'un regard trop long jeté par Chloé à une serveuse dans un bar de la Rambla, une de ces jalousies qui rongent l'âme comme un acide lent. Tu la regardais, n'est-ce pas ? Comme si j'étais invisible, avais-je lancé, les mains crispées sur le volant, tandis que la circulation dense de la ville nous engluait. Chloé avait ri, d'abord, ce rire cristallin qui désarmait toujours mes colères, mais je voyais dans ses yeux marrons la fatigue, cette ombre qui planait sur nous depuis des mois. Alice, ma chérie, c'est toi que je regarde, toujours. Cette serveuse ? Une ombre passagère. Toi, tu es mon soleil. Mais ces mots sonnaient faux ce jour-là, écho d'une lettre que j'avais trouvée par accident dans son sac, une missive froissée d'une certaine Elena, une ancienne amante de Madrid, murmurant des regrets et des promesses de retrouvailles. Je n'en avais pas parlé, pas encore, mais la graine de la méfiance avait germé, empoisonnant chaque caresse, chaque baiser volé. La police nous avait arrêtés à un feu rouge, non pour le permis au non, cela viendrait plus tard comme prétexte mais parce que notre dispute avait débordé. J'avais klaxonné furieusement un taxi qui nous coupait la route, un geste impulsif né de la rage, et quand l'inspecteur était descendu de sa fourgonnette, badge au vent, il avait surpris Chloé en train de me supplier, les mains sur mes épaules, « Arrête, Alice, pour l'amour de Dieu, arrête de te faire du mal comme ça. » Les passants s'étaient retournés, et dans cette Espagne post-franquiste, encore frileuse des élans trop visibles entre femmes, nos voix entremêlées avaient sonné comme un scandale. « C'est Nora, calmez-vous », avait ordonné l'agent, mais son ton était sec, accusateur. Et moi, dans un sursaut de défi, j'avais répliqué, « Calme-toi toi-même, on s'aime, c'est tout. On s'aime comme on peut, dans ce monde qui nous étouffe. » Ces mots, hurlés en français teinté d'espagnol approximatif, avaient scellé notre sort. L'inspecteur, un homme trapu aux moustaches grisonnantes, avait froncé les sourcils, jetant un regard oblique à Chloé qui rougissait, ses joues pâles comme la lune sur la mer. « Outrage à agent » avait-il marmonné en sortant les menottes, et tandis qu'il m'embarquait, Chloé s'était accrochée à mon bras, ses ongles s'enfonçant dans ma chair comme des encres. « Ne me laissez pas, Alice. Pas comme ça. » Son cri avait déchiré la nuit naissante, et pour la première fois, je vis dans ses yeux non plus l'amour, mais la peur d'être seule, abandonnée à nouveau,
comme elle l'avait été par sa famille conservatrice à Toulouse, qui l'avait reniée quand elle avait avoué son orientation. Au commissariat de Barcelone, une bâtisse grise et un personnel imprégné d'odeurs de café rance et de désinfectant, on me fouilla sommairement, mes bijoux, le collier en perles que Chloé m'avait offert pour notre premier anniversaire jeté dans un sac plastique comme des reliques profanées. Chloé fut autorisée à attendre dans une salle adjacente, mais séparée par un mur de verre blindé, ses yeux rivés sur moi à travers la vitre, suppliant, brisé. Je signai des papiers que je ne lus pas, mon esprit vagabondant vers nos souvenirs, les nuits passées à danser dans les clubs underground de Gracia, où nos corps se frôlaient sous les lumières stroboscopiques, les matins paresseux sur les terrasses de la Sagrada Familia, où elle lisait du Verlaine à voix haute, sa voix comme une caresse sur ma peau. Comment en étions-nous arrivés là? À cause d'une jalousie stupide, amplifiée par le secret qui nous rongeait. L'interrogatoire fut bref, presque courtois. L'inspecteur, qui se présenta comme Carlos Ruiz, s'assit en face de moi, allumant une cigarette malgré l'interdiction. « Mademoiselle Duval, vous êtes française, n'est-ce pas? Et votre compagne aussi. Qu'est-ce qui vous amène en Espagne? Le soleil, ou autre chose ?» Son ton était presque amical, mais je sentais le piège. « L'amour, répondis-je simplement, le menton haut. Il rit, un rire rauque. « L'amour? C'est une belle excuse pour semer le désordre. Mais ici, en Catalogne, on protège les familles traditionnelles. Vos effusions publiques ne sont pas bien vues. » Je serrai les poings sous la table, la rage montant comme une marée. « Effusion? Nous ne faisons rien de mal. Nous existons, c'est tout. » Il hocha la tête, éteignant sa cigarette. « Votre permis est en règle? Non. Bien. Ajoutons cela à la liste. » Mais je savais que ce n'était qu'un voile. La vraie accusation planait, trouble à l'ordre public, code pour comportement immoral dans cette Espagne en transition, où les lois contre l'homosexualité avaient été abolies depuis peu, mais les préjugés persistaient comme des fantômes. Après 1 heure, on me relâcha sous caution. Chloé avait appelé un avocat ami d'un bar lesbien de la ville, mais le mal était fait. En sortant, elle se jeta dans mes bras, tremblante, ses larmes mouillant mon épaule. « Je t'aime, Alice. Pardonne-moi pour Elena. C'était rien, un passé mort. » Elena. Le nom me transperça comme un poignard. Comment savait-elle que je l'avais vue? Avait-elle fouillé mes affaires, comme je les siennes? Nous rentrâmes en silence à notre appartement, une mansarde étroite avec vue sur la mer lointaine, où les murs étaient tapissés de photos de nous deux, à la feria de Abril à Séville, riant sous les guirlandes de fleurs, sur les remparts de Carcassonne lors d'un week-end volé en France. Ce soir-là, nous fîmes l'amour avec une urgence désespérée, nos corps se cherchant comme pour effacer la laideur du monde extérieur. Ses lèvres sur ma peau, douces et fiévreuses, murmuraient des promesses. « Jamais je ne te trahirai, Alice. Tu es ma vie. » Et je crus, oh comme je crus, dans la pénombre illuminée par une lune catalane. Mais le lendemain, le doute revint, plus insidieux. Une lettre anonyme glissée sous notre porte, « Je sais ce que vous êtes. Et je sais pour Elena. Partez avant qu'il ne soit trop tard. » Mon cœur se serra. Qui? Un voisin homophobe? Ou pire, quelqu'un de proche? Chloé, feignant l'ignorance, proposa de partir pour la Costa Brava, juste nous deux, pour guérir. J'acceptai, espérant que les vagues emporteraient nos fantômes. Pourtant, en route, je surpris un appel sur son téléphone. « Oui, Elena, je viens te voir. Mais c'est la dernière fois, je le jure. » Le monde s'effondra à nouveau, et je compris que notre amour, si pur en surface, était miné par des secrets plus profonds que la mer. Les jours suivants furent un tourbillon. Nous arrivâmes à Sitges sous un ciel d'azur, louant une petite villa nichée dans les pins, avec une terrasse donnant sur la plage. Là, Chloé se montra tendre, presque trop, des dîners aux chandelles avec du cava pétillant, des promenades main dans la main le long du Paseo Maritimo, ignorant les regards curieux des locaux. « Regarde, Alice, la mer est comme nous, profonde, imprévisible, mais éternelle, disait-elle, ses doigts entrelacés aux miens. Et je fondais, oubliant la lettre, l'appel. Nos nuits étaient des symphonies de soupirs, son corps contre le mien comme une ancre dans la tempête. À 25 ans,
Elle avait cette énergie juvénile qui me revitalisait, moi la rêveuse de 28 ans, hantée par les classiques français que j'enseignais autrefois à des élèves indifférents. Mais le passé rattrapa Chloé lors d'une excursion à Tarragone. Elle disparut une après-midi, prétextant une visite aux ruines romaines. Je l'attendis des heures, le cœur battant, jusqu'à ce qu'elle revienne, les yeux rougis, prétendant une allergie au pollen. Rien, ma chérie, juste la poussière antique. Mais je sentis le mensonge, âcre comme le sel sur la peau. Ce soir-là, la dispute éclata. Dis-moi la vérité, Chloé. Elena est ici, n'est-ce pas? Tu la vois en cachette. Elle fondit en larmes, s'effondrant sur le lit. C'est vrai, Alice. Elle m'a écrit, elle est en ville pour affaires. Nous avons dîné, pour clore le chapitre. Je l'aime encore un peu, comme un écho, mais toi. Toi, c'est le présent, le futur. Ces mots me blessèrent plus que les menottes de la veille. Phénomène de trahison, ce sentiment viscéral qui ronge l'âme. Je quittai la villa à pied, errant sur la plage jusqu'au lever du soleil, les vagues léchant mes pieds nus comme des consolations muettes. Étais-je folle de croire en nous? En cet amour lesbien, si rare, si précieux dans un monde qui nous tolérait à peine? Le matin, Chloé me trouva là, endormie sur le sable, et me réveilla avec un baiser salé. Pardonne-moi. Je vais lui dire adieu pour de bon. Partons plus loin, vers les Pyrénées, où personne ne nous connaît. Nous partîmes, mais le poison s'était insinué. Les appels anonymes continuèrent, Chloé ment. Demande-lui pour la nuit à Madrid. La paranoïa grandit, transformant chaque regard en accusation. Pourtant, dans les moments de calme, notre amour resplendissait, une randonnée dans les collines verdoyantes, où elle cueillit des fleurs sauvages pour tresser une couronne sur ma tête, un pique-nique au bord d'un torrent, où nos rires chassaient les ombres. Nous sommes comme les héroïnes de Colette, murmurait-elle, citant Chéri, et je souriais, espérant que notre histoire finirait en apothéose, non en tragédie. Mais le destin, ce farceur cruel, en décida autrement. À Figueres, près du théâtre-musée de Dal, nous croisâmes Elena par hasard, une femme élancée, aux cheveux roux flamboyants, d'une trentaine d'années, qui s'approcha avec un sourire carnassier. Chloé, ma belle. Et voici Alice, la fameuse? Son accent madrilène était suave, venimeux. Chloé blêmit, mais je tins bon, la main serrée dans la sienne. Oui, la fameuse. Et vous devez être le fantôme du passé. Elena rit, mais ses yeux étaient froids. Pas un fantôme, une amie. Chloé m'a tant parlé de vous. Vous savez, elle et moi. Nous avions nos secrets. Ce soir-là, la vérité éclata comme une bulle de savon. Chloé avoua tout, les rendez-vous secrets avec Elena, non pas par amour résiduel, mais par chantage. Elle sait pour nous, Alice. Elle a des photos, des vidéos d'un soir où nous étions ivres à Madrid. Elle menace de les envoyer à ma famille, à ton université en France. Je pensais la calmer en la voyant. La trahison n'était pas de cœur, mais de nécessité, un filet de peur tissé par le monde extérieur. Je pleurais, furieuse, blessée, mais comprenant enfin, notre amour n'était pas seul contre nous, il l'était contre la société qui nous piégeait. Les jours suivants furent une danse sur le fil du rasoir, entre confessions nocturnes et silence pesant. Nous décidâmes de confronter Elena ensemble, dans un café discret de Gérone, ville aux ruelles médiévales où les cathédrales veillaient comme des sentinelles bienveillantes. Chloé, pâle et résolue, serra ma main sous la table tandis qu'Elena s'asseyait, son parfum capiteux envahissant l'air comme une menace. À 32 ans, elle avait cette assurance d'une femme qui avait brisé des cœurs sans remords, ses yeux verts perçants comme des lames. Alors, les amoureux, on veut négocier, railla-t-elle, sirotant un cortado. Donne-nous les photos, Elena. C'est fini, ton petit jeu, dis-je d'une voix ferme, canalisant la force des héroïnes de George Sand que j'adorais. Chloé hocha la tête, ses doigts tremblants dans les miens. Pour l'amour d'Alice, s'il te plaît. Nous ne te ferons pas de mal. Elena se pencha en avant, son sourire s'effilochant. L'amour? C'est une faiblesse, ma petite Chloé. Tu l'as toujours su. Mais bon, gardez vos secrets. Je les efface. À une condition. Son regard glissa sur moi, calculateur.
Une nuit. Toutes les deux. Pour le souvenir. La proposition atterrit comme une gifle. Chloé se raidit, ses yeux s'emplissant de larmes. Jamais. Tu es folle. Je me levai d'un bond, renversant ma tasse. Espèce de vipère. Tu crois que l'amour se monnaie comme ça? Les clients se turent, l'air chargé de tension. Elena haussa les épaules. Réfléchissez-y. Ou tout Barcelone saura qui vous êtes vraiment. Elle partit, laissant un silence assourdissant. Dehors, sous la pluie fine qui perlait sur les pavés, Chloé s'effondra contre moi. C'est ma faute, Alice. Tout ça parce que j'ai été faible, autrefois. Nous marchâmes des heures, trempés jusqu'aux os, jusqu'à un petit hôtel aux murs ocres, où une chambre anonyme nous offrit un refuge. Là, dans la lueur tamisée d'une lampe, je la déshabillai doucement, essuyant l'eau de ses cheveux courts avec une serviette. Ce n'est pas ta faute, mon amour. C'est le monde qui est cruel. Nos corps se mêlèrent à nouveau, mais cette fois avec une tendresse infinie, comme si chaque caresse effaçait une couche de peur. Elle murmura contre mon cou, « Tu es ma lumière, Alice. Sans toi, je ne suis rien. » Et dans cet instant, je sentis notre lien se raffermir, forgé dans le feu de l'adversité. Pourtant, la menace d'Elena planait, un nuage noir sur notre horizon. Nous décidâmes de contre-attaquer, contacter l'avocat de Barcelone, un homme discret nommé Javier, qui avait défendu des causes LGBT dans les années 80. Il nous reçut dans son bureau encombré de livres et de dossiers, une barbe poivre et celle encadrant un visage bienveillant. C'est du chantage pur, mesdames. En Espagne, depuis la loi de 1979, l'homosexualité est légale, mais les préjugés persistent. Je peux obtenir une ordonnance restrictive contre cette Elena. Mais préparez-vous, cela pourrait attirer l'attention. L'attention. Le mot résonna comme un glas. Chloé, originaire d'une famille catholique stricte du sud-ouest français, avait fui Toulouse à 20 ans après un coming-out explosif. Son père l'avait chassée, sa mère pleurant en silence. Moi, Alice, j'avais caché mon orientation pendant des années, enseignant Balzac et Flaubert à des lycéens parisiens tout en collectionnant des amantes éphémères dans l'ombre. L'Espagne nous avait semblé un nouveau départ, un pays où le mariage gay était légal depuis 2005, où les fiertés de Madrid et Barcelone illuminaient les nuits. Mais la réalité était plus nuancée, dans les villages côtiers, les ragots voyageaient plus vite que le vent, et une femme seule avec une autre. Un scandale en puissance. Javier nous promit d'agir vite, mais en attendant, nous fûmes forcés de nous cacher. Nous louâmes une voiture anonyme et prîmes la route vers les montagnes des Pyrénées catalanes, où les villages perchés offraient une illusion de paix. À Val de Núria, un sanctuaire niché dans la neige éternelle, nous trouvâmes un chalet isolé, nos jours rythmés par les cloches des brebis et le crépitement du feu de cheminée. Là, loin des regards, notre amour fleurit à nouveau, des matinées à lire Le deuxième sexe de Beauvoir à voix haute, Chloé riant au passage audacieux, des après-midi à randonner, nos mains liées défiant le froid. Imagine, Alice, un monde où nous pourrions nous marier sans peur, élever des enfants, vieillir ensemble, soupirait-elle un soir, sa tête sur mes genoux. Je hochai la tête, mais le doute persistait. Et si Elena frappait avant Javier? Les appels anonymes s'intensifièrent, Elena a envoyé les photos à un journal local. Bientôt, tout le monde saura. Panique. Chloé, insomniaque, errait la nuit, son ombre dansant sur les murs comme un spectre. Une nuit, je la trouvai en larmes sur la terrasse, enveloppée dans une couverture. Je ne mérite pas ton amour, Alice. Je t'ai entraînée dans cette folie. Je la serrai contre moi, nos souffles se mêlant dans l'air glacé. L'amour n'est pas une question de mérite, ma douce. C'est un choix, chaque jour. Nous fîmes l'amour sous les étoiles, lent et profond, comme une prière païenne. Le climax survint par un matin brumeux. Un coup à la porte, Javier, essoufflé, avec des nouvelles. J'ai l'ordonnance. Elena est convoquée. Mais il y a eu une fuite. Un article dans El Periódico, scandale lesbien à Barcelone, chantage et amour interdit. Point. Mon sang se glaça. Chloé lut l'article sur son téléphone, ses mains tremblantes. Les photos n'y étaient pas, mais nos noms, déformés, y figuraient,
avec des insinuations venimeuses sur notre mode de vie déviant. C'est fini, murmura-t-elle, s'effondrant. Non, pensai-je. C'est le début de la lutte. Nous rentrâmes à Barcelone comme des parias, mais avec une détermination nouvelle. Les manifestations LGBT nous accueillirent, une Pride improvisée dans les rues de l'Exemple, où des centaines de voix scandaient « Amores Amor ». Chloé et moi marchâmes en tête, main dans la main, nos visages fièrement levés. Elena fut arrêtée pour chantage ce même jour. Ravière avait fait du bon travail et dans la confusion, je vis dans les yeux de Chloé une flamme ravivée. « Regarde-nous, Alice. Nous sommes plus fortes ensemble. » Mais la trahison n'était pas finie. Car au milieu de la foule arc-en-ciel, je reconnus un visage, le frère de Chloé, envoyé par leur famille pour la ramener à la raison. Il l'attrapa par le bras, la voix tonnante, « Sœur, tu déshonores notre nom. Rentre à la maison. » Chloé se débattit, hurlant, « Laissez-moi. C'est ma vie. » Je m'interposai, poing serré. « Elle est avec moi. Touchez-la, et vous aurez affaire à la loi. » La police intervint à nouveau, ironie du sort dispersant la mêlée. Mais le mal était fait, Chloé, blessée au plus profond, se replia sur elle-même, murmurant, « Ils ne comprendront jamais. » Cette nuit-là, dans notre appartement, la crise éclata. « Pourquoi ne leur as-tu pas dit non plus tôt? Pourquoi as-tu laissé Elena nous détruire ?» l'accusai-je, les larmes coulant. Elle riposta, « Et toi, Alice? Tu caches encore ton amour à ta propre mère. Tu parles de force, mais tu as peur autant que moi. » Vérité nue, comme des lames. Nous pleurâmes, nous embrassâmes, nous déchirâmes dans une valse d'émotions. Au lever du soleil, épuisés, nous nous allongeâmes, enlacés. « Pardonne-moi, chuchota-t-elle. »« Toujours, répondis-je. » La convalescence fut lente, comme une marée qui remonte patiemment sur le rivage. L'article du journal, amplifié par les réseaux sociaux, nous transforma en figures involontaires d'une cause plus grande. Des associations LGBT de toute l'Espagne nous contactèrent, offrant soutien et visibilité. Chloé, d'abord réticente, trouva une voix dans une interview pour une radio catalane, sa voix chevrotante mais authentique racontant notre histoire. L'amour entre femmes n'est pas un crime. C'est un miracle dans un monde qui nous juge. Moi, en arrière-plan, je pleurais en silence, fière de sa résilience. Pourtant, les ombres persistaient. La famille de Chloé coupa les ponts définitivement, une lettre froide arrivant de Toulouse, « Tu n'es plus notre fille. » Elle la lut à voix haute, sa voix brisée, mais au lieu de s'effondrer, elle la déchira en 1000 morceaux, jetant les confettis par la fenêtre comme un rituel de libération. « Ils ne me retiennent plus, Alice. Toi, tu es ma famille. » Ce geste, si simple, scella notre engagement. Nous allâmes à l'état civil de Barcelone pour officialiser notre union, un pax espagnol qui, bien que modeste, nous liait légalement. La cérémonie fut intime, Ravière comme témoin, dans une salle au mur blanc où un fonctionnaire stoïque tamponna nos papiers. « Félicitations, dit-il, un sourire fugace aux lèvres. » Dehors, sous un ciel limpide, nous dansâmes dans la rue, riant aux éclats, nos alliances provisoires scintillant au soleil. Mais le drame n'était pas achevé. Elena, libérée sous caution, chercha vengeance. Une nuit, alors que nous rentrions d'un dîner avec des amis de la communauté, un couple lesbien d'artistes, qui nous avait accueillis comme des sœurs, notre voiture fut vandalisée, vitres brisées, insultes homophobes gravées sur la portière. « Pute de lesbienne » lisait-on en lettres rouges. Chloé trembla, revivant les violences de son passé. C'est elle, Alice. Elle ne s'arrêtera pas. Je la serrai contre moi, le cœur battant. Si, elle s'arrêtera. Nous irons à la police. L'enquête s'ouvrit, et pour la première fois, la loi se rangea de notre côté. Des preuves numériques des messages menaçants d'Elena émergèrent, la reliant au vandalisme. Au tribunal, une audience tendue se déroula dans une salle aux lambris sombres, où Elena, menottée, nous foudroya du regard. Son avocat plaida la passion blessée, mais le juge, une femme aux cheveux grisonnants et au regard acéré, trancha, le chantage et les menaces contre des citoyens pour leur orientation sexuelle sont intolérables. 6 mois de prison ferme. Elena s'effondra, hurlant des imprécations, mais pour nous, ce fut une victoire amère, teintée de pitié pour cette femme brisée par ses propres démons.
Libérés de cette chaîne, nous respirâmes enfin. L'été catalan nous enveloppa de sa chaleur bienfaisante, et nous partîmes pour un voyage de lune de miel le long de la Costa Brava, redécouvrant les plaisirs simples, des baignades nues dans des criques secrètes, où nos rires ricochaient sur les rochers, des dîners de paella arrosés de sangria, où Chloé me nourrissait de crevettes, ses yeux pétillants de malice. À 25 ans, elle rayonnait, sa coupe courte soulignant la courbe gracile de son cou, tandis que moi, à 28, je me sentais rajeunir, mes cheveux châtains ondulant librement au vent salin. Nous avons survécu, Alice disait-elle un soir, allongée sur le sable, ma tête sur sa poitrine. Et notre amour est plus fort pour cela. Pourtant, le vrai conflit interne surgit en moi. Une lettre de ma mère arriva de Paris, ta sœur m'a dit pour cette femme. Reviens, ma fille. Nous t'aimons, mais pas comme ça. Le poids du rejet familial, si différent du sien discret, culpabilisant me frappa de plein fouet. Je confiai tout à Chloé lors d'une promenade à Cadaqués, village de pêcheurs où Dal avait peint ses rêves surréalistes. J'ai peur, mon amour. Peur de les perdre tous. Elle s'arrêta, me prenant le visage entre ses mains. Alors, dis-leur la vérité. Comme je l'ai fait. L'amour vrai ne se cache pas éternellement. Inspirée, j'appelai ma mère ce soir-là, depuis un téléphone public face à la mer agitée. Maman, Chloé est ma vie. Je l'aime, d'un amour pur, comme dans les romans que tu m'as lus enfant. Silence, puis des sanglots. Oh, Alice. Je ne comprends pas, mais je t'aime. Reviens avec elle, un jour. Ce n'était pas une acceptation totale, mais un pas, fragile comme une olive sur la branche. Chloé, écoutant en silence, m'embrassa avec une tendresse infinie. Tu es courageuse, ma professeure de littérature. De retour à Barcelone, nous nous engageâmes plus profondément dans la communauté. Chloé, avec son énergie contagieuse, organisa des ateliers d'écriture pour jeunes LGBT, où des ados timides partageaient leurs peurs. Moi, je repris l'enseignement en ligne, intégrant des textes queer français de Yourcenar à Wittig dans mes cours. Notre appartement devint un salon vivant, dîner bruyant avec des activistes, nuit de débats passionnés sur l'amour libre. Mais au milieu de cette effervescence, une nouvelle ombre, Chloé reçut une offre d'emploi à Paris, dans une galerie d'art, un rêve d'enfance. C'est l'occasion, Alice. Mais... et nous? Le dilemme nous rongeait. L'Espagne nous avait sauvés, mais la France appelait, avec ses lumières familières et ses préjugés atténués. Allons-y ensemble, proposai-je. Je trouverai un poste là-bas. Elle hésita, craignant le retour aux sources toxiques. Une dispute éclata, la pire depuis l'arrestation. Tu veux me ramener dans la cage, Chloé? Après tout ce que nous avons conquis ici, hurla-t-elle. Non. Je veux juste un futur stable, pas une fuite éternelle, répliquai-je. Nous nous séparâmes pour la nuit, dormant dans des lits froids, le cœur en lambeaux. Au matin, la réconciliation fut un ouragan d'émotions. Elle me trouva dans la cuisine, cuvant mon café amer. Pardonne-moi, Alice. J'ai peur de Paris, de ma famille, mais plus peur de te perdre. Je la pris dans mes bras, nos larmes se mêlant. Alors, choisissons ensemble. Pas de fuite, mais un nouveau chapitre. Nous décidâmes, Paris, mais avec des conditions: un appartement dans le Marais, quartier gay iconique, et une thérapie de couple pour guérir nos cicatrices. Le départ fut doux amer. Adieu à Ravière, à nos amis de Sitges, à la mer qui avait été notre témoin. Sur la route vers la frontière, sous un ciel d'orage, Chloé posa sa tête sur mon épaule. Souviens-toi de notre arrestation? C'était le début de notre renaissance. Je ris, serrant sa main. Oui, arrêté pour l'amour, libéré par lui. À Paris, la vie reprit son cours, mais transformée. Notre appartement dans le Marais, avec ses poutres apparentes et sa vue sur les toits de zinc, devint un cocon de lumière. Chloé s'épanouit à la galerie, organisant des expositions sur l'art queer, ses yeux marrons brillant d'enthousiasme quand elle décrivait une toile de Romaine Brox. Moi, je trouvais un poste à la Sorbonne, enseignant la littérature lesbienne du XXe siècle, mes conférences attirant une foule curieuse. L'amour entre femmes, mes chers étudiants, n'est pas une anomalie, mais une révolution, déclarai-je,
et dans l'auditoire, je voyais Chloé, venue m'écouter en secret, un sourire fier aux lèvres. Les cicatrices, cependant, se rappelaient à nous lors des fêtes de famille. Ma mère, d'abord distante, nous invita à Noël dans notre maison de banlieue. « Amenez Chloé », dit-elle au téléphone, la voix hésitante. Le dîner fut tendu, mon père, silencieux, picorant son chapon, ma sœur posant des questions maladroites. Mais Chloé, avec sa grâce naturelle, brisa la glace. « Madame Duval, votre tarte aux pommes est divine. » En Espagne, nous mangions des ensaïmadas, mais rien ne vaut le vrai français. Ma mère rit, et peu à peu, les barrières tombèrent. « Vous vous aimez, c'est l'essentiel, » murmura-t-elle en serrant la main de Chloé. Pour la première fois, je vis des larmes de joie dans les yeux de ma bien-aimée. Pour Chloé, le chemin fut plus ardu. Une rencontre fortuite avec son frère dans un café du quartier latin raviva les plaies. « Tu as ruiné maman », cracha-t-il, son visage rouge de colère. « Ruiné ? J'ai choisi la vie, frère. Toi, tu vis dans la peur. » Il partit, furieux, mais elle rentra chez nous, victorieuse. « C'est fini, Alice. Je n'ai plus besoin de leur approbation. » Nous célébrâmes avec une bouteille de champagne, nos corps dansant nus dans le salon, musique de Édith Piaf en fond. « Non, je ne regrette rien », chanta-t-elle, et je ris, l'embrassant jusqu'à l'aube. Le vrai test vint 1 an plus tard, une grossesse surprise, via insémination artificielle, un rêve que nous avions caressé en chuchotant sur les plages espagnoles. Chloé porta notre enfant, un petit garçon que nous nommâmes Lucien, en hommage à Apollinaire. La maternité nous transforma, nuit blanche rythmée par ses pleurs, matin de câlins où nos 3 cœurs battaient à l'unisson. « Regarde-le, Alice. Il a tes yeux verts, » murmurait-elle, épuisée mais radieuse. Moi, je jonglais entre cours et biberon, trouvant dans cette routine une poésie nouvelle, celle de l'amour familial. Mais le passé, tenace, ressurgit lors d'une exposition à Madrid. Elena, sortie de prison, y était invitée comme artiste repentie. Elle s'approcha de nous, vieillie, les traits tirés. « Chloé, Alice. J'ai changé. J'écris un livre sur le chantage, pour alerter les autres. » Chloé se raidit, mais je sentis la pitié en elle. « Pourquoi nous dire ça ?» demanda-t-elle. Elena baissa les yeux. « Pour me racheter. Pardonnez-moi. » Nous partîmes sans un mot, mais plus tard, Chloé envoya une lettre. Le pardon n'efface pas la douleur, mais il libère l'âme. Avec le temps, notre histoire devint légende discrète, un podcast sur nos tribulations, un article dans Télérama sur les couples lesbiens en exil. Nous parlâmes dans des écoles, tenant la main de Lucien qui trottinait à nos côtés. L'amour gagne toujours, disions-nous, et les jeunes nous regardaient, yeux écarquillés, comme des phares dans la nuit. Aujourd'hui, à 30 ans pour moi, 27 pour Chloé, nous vivons à la campagne près de Toulouse. Ironie du sort, près de sa famille qui, usée par le temps, a tendu une branche d'olivier. Les dimanches sont pour les repas partagés, où les rires effacent les silences passés. Lucien grandit, courant dans les vignes, inconscient des batailles qui l'ont précédé. Et nous, assises sur la terrasse au crépuscule, nos mains entrelacées, regardons le soleil se coucher sur les Pyrénées, écho de nos débuts espagnols. Car au fond, notre arrestation n'était pas une fin, mais un commencement. Un amour arrêté par la police, mais libéré par le cœur. Et dans ce monde encore imparfait, nous choisissons chaque jour de nous aimer, follement, humainement, éternellement.